boksa kaham boyfriend nini bagai tamu klaimanya to nang shopping kaine thangpro rogo nini handbag rok tai nini shopping bag rok bonono tei help khairu nang bai lama himpro rogo bo bonono kuno dino phano traffic diki himnani nono regla tai ne gabang ma jagawa lomui tongpro kongrengi tongpro nang hamia klaifro rogo bo bonini bithino kaham khenai nono charnai te lama himpro rogo nang bai baksa buini buskango nini juta bodok roko goi thangka hangke bonono kuno dina phana nini bokrong na bomroi bini juta bodok no kharagla nini boyfriend niji no bokrok bomoi nini juta bodok no khawai renai bonung bai himpro belai no bakhasrang jaknai tei nini boyfriend bini dol rok bai bo nono kabang introduce khairenai nang nini dol rok bai phano tei father ni borok bai jesabai phano problemo klai tong phano bonono bakha bai bujoknani try khainai tei bonono bakha bai respect reoi tongnai jodi no ovo hai boyfriend ni laibo tongka hangke nang a boyfriend no sakamai ta khibdi tamni bagai hinke ovo hai boyfriend no boy kabang ma naitugui tongphano se manya bonono jesuk bakhabai hamjago asuk no nongbo bono bakhabai hamjagai tongdi